Dda Lḥusin, lɛeslama-inek. Akka, ɛuzz Rebbi, Allah iselmek, Allah ihennik. Nak, yeɛni, tamurt-agi-nneɣ, yeɛni, asmi ara ixeddem deg-k lmut neɣ lehlak, ur k-ittɣiḍ ara. Acuɣer? Ula meḥsub d acu teǧǧiḍ? Teǧǧiḍ kra lfirma, kra lmateryal, kra lewzin n lyajur, kra idandunen, kra lmeɛṣari. D ṣṣeḥ. Meḥsub ma telliḍ, aql-ak-id twunseḍ axxam, ma ulac-ik, Allah isahel. Sahel ɛlik. Yuḥal d adwar-agi i qqaren atan ithenna. Ithenna, iruḥ d asfel. Mi ma trebḥeḍ deg la Norvège, neɣ deg l'Australie, neɣ deg walbeɛḍ tmura, lxir ur nettixir, ma tmeqqreḍ ad k-iɣiḍ. D ṣṣeḥ. Ma thelkeḍ ad k-iɣiḍ lḥal. D ṣṣeḥ. Xaṭer kan terreḍ ar deffir, ur tetthewwineḍ ara lḥala-nni. D ṣṣeḥ. Acu idurar, acu isaffen, acu lmateryal, acu lemwakel lɛali, acu lfakya, ya lqares, ya čina, ya lxir ur nettixir. Umbeɛd ad k-iɣiḍ lḥal. D ṣṣeḥ. Nekkni ma nedder, Allah ibarek, ma nruḥ, ad ɣ-yefk d asfel. Allez, ḥiz maɛi. Wassalamu ɛlikum, bqaw ɛla xir. Rḥem waldik a Dda Lḥusin, ad k-yeɛfu Rebbi. Ansi d-tekkiḍ akka a Dda Lḥusin? Deg taga, hata. La, la, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, hata. Wagi qqaren-as les cardes s trumit. Les cardes, ouais. Akka. Ouais. Nerna tiɣiɣac, les épinards sauvages. Wala ɣas d amɣar, lameɛna lḥeqq-nwen yella. Les épinards. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Lḥusin. Ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik. Ṣaḥit. Akka ad isahel Rebbi. Ṣaḥit. Ṣraḥ. Ad tesleḍ anisa. Tekkat akk tqellab sdaxel. Am yergazen-nni, am ibuqalen-nni, kulci iqwem, yesɛa leqder. Acuɣer qqaren-ak imeksawen neɣ ifellaḥen, qqaren-ak argaz ur yesɛi leqder, f udem-is iban ccer. Rebbi lmumen. Argaz daɣen-nni ucbiḥ, urbiḥ, neɣ tameṭṭut ad tafeḍ tamrabɛit, lksiwa, agus ubaki. A sidi, wenda d-aynu, timeḥremt n lǧameɛ n Lpari, asenṣu n ddheb, wayeḍ lfeṭṭa. Ad tawiḍ sidi-k ad k-tcebbeḥ. Llant kra igerzan-nnes am lbaṭaṭa. Ala, ala, ala. Kul lḥaǧa illa lfal lɛali. D ṣṣeḥ. Qqaren-as les porte-bonheur, les porte-malheur. Qqaren-ak zik-nni, uccen, rabeḥ ad nerbeḥ. Umbeɛd bururu, neɣ ṭikkuk, qqaren-as s teqbaylit ṭṭir n lɣuda. Bururu, ad terɛeḍ neɣ ad tebreq, ad d-teḍru kra. Lmam llan lɛibad, ad tafeḍ d azerqaq, d aɛlayan, d ucbiḥ, d urbiḥ. Akken i d udem n lxir. Iɣar irbeḥ. Illa wayeḍ axenfuc-is ma idewwer am mger. Ḥader iman-ik. Ma ibedd akka d asawen. Yettsemma qqaren-as d afennic. Yir lfutuḥ, yir ssuq, yir lxuluq. Aywa. Akka, hatan ccɣel kan akka. Dda Lḥusin, tfehmeḍ-aɣ-d leḥcic-agi d acu-t? Wagi. Yak ad tɛeṣreḍ, ad tɛeṣreḍ. Yak ad tesseḍ aman, aman n ccwal. D ṣṣeḥ. Yak mačči. Nekkni akken i leḥcic mqeṭṭfa. Leḥcic mqeṭṭfa, kul yiwen s yisem-is. Akka? Mais s trumit kul lḥaǧa séparée. Wagi le céleri, lkrafeẓ. Wagi, tagi d taḥcict n ccerba, parfumée. Qqaren-as la coriandre. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Illa leḥcic nnayeḍ i texdem i zzwaq, bac ad tzegzew la jardinière neɣ la macédoine. Voilà, wani qqaren-as le persil. Meɛna nekkni s d akalkal. Tala Iṛumyen ama ak-d-fken isem. Yerna ttemkacbin merra lehdur-nsen. Par exemple, la parapluie. Ayen i ttemkacbin merra ar uparapluie, isɛa para, parachutiste, parasol, parabole, pare-choc, pare-brise, paramédical, ayen i ttḥadaren merra isɛa para. Nekkni afus, isem deg Cclef, wayeḍ deg Ḥlef. Da qqaren-ak ampur, dihin qqaren-aɣ rraqiq, dagi qqaren-ak lkatri. Ad terɛeḍ neɣ ad tebreq. Akka. Ayen yeɛnan merra lqis, Iṛumyen, lqis, lmitra, 1 décamètre, 1 centimètre, 1 kilomètre. Akka, ayen merra yeɛnan lqis, illa deg-s un. Akka? Naɛam. Nekkni ad k-nini imimpucen, tardast, iɣil, acerkiḍ, 10 lqedami. Ya ɛemmi-k Lḥusin d abusedhu. Ha? Mačči ɛeddi kan akka ad thedreḍ. Lhedra qqaren-ak ccɣel la comptabilité. Ccɣel leḥsab. Sefru-d neɣ qqim. D ṣṣeḥ. Ha? D ṣṣeḥ. Voilà. Meskin daɣen, ama tafeḍ lɛibad akka i d-yettarran amencar, qqaren-as qqaren-as le niveau, yella niveau. Iṣubb neɣ yuli. Tfehmeḍ? Alors daɣen ad temḥubbem. D ṣṣeḥ. Yella yiwen wawal ufiɣ-t. Ḍḥek! Aḥbek! Awa, ddunit teqqel marche arrière. D ṣṣeḥ. Marche arrière, zik i tella la civilisation, zik i tella lmeɛna, zik i tella lemɛawna, zik i tella lemḥibba. D ṣṣeḥ. Zik, ama d lǧiran, ama d taddart, ama d xwali-k, ama d iḍulan-ik, tella lemḥibba, tella lɛezza. D ṣṣeḥ. Tura d lǧar-ik ad d-ikcem, ad taseḍ ad iffeɣ. Allah, d ṣṣeḥ. Ala, ala, ccer axir wala waɛjaj merxir. Dégage, dégage, dégage. Allah, d ṣṣeḥ. Arraw-iw ɛyaɣ gar Ilaq attan, yenna-ak yiwen, ilaq attan yelli-s deg yelli. Nniɣ-as arraw-iw d irgazen ɛyan deg uxxam-nsen, sken-iyi taqniṭ-ik. Ala. Ya xa. Rebbi la civilisation, neɣ lmeɛna, neɣ ama deg les restaurants, ama deg lemwakel, ama deg tsettit, ama deg winat, ar zik i tella. Ṭṭil kan ismawen les restaurants. D ṣṣeḥ. Club des Pins, Moretti, Sidi Ferreǧ, neɣ deg Dekkar, neɣ deg Bgayet, Chez Papa, le Mignon, le Sauveur, la Brise de Mer, le Rendez-vous des chasseurs, le Rendez-vous des pêcheurs, Midi Minuit, Serreḥ Merreḥ, Celleḥ Melleḥ. Ah, ya ddin ya ma. Ah, yerna acu lqut. Ad tḍeqqer tasa, neɣ tigeẓẓal, neɣ lḥut, neɣ ad tt-id-tesfuḥeḍ seg winat. Yerna ma ala ḥaǧa teflumbi, a sidi, ad s-tḍeqqer lbir lbira. Ad s-tafeḍ ččan yaripeḍ igenni. Win imi qqaren le flambage. Ha? Acu n yergazen, acu n ddunit, acu kada, tura k-yili, ila ččawerma. Ya, tura ččawerma. Ha? Lhedra tzid tneqqes. Nɛam. Wala wi d-qqaren-ak, nettḥibbi tamurt-nneɣ, nettḥibbi ixxamen-nneɣ, nettḥibbi akka leɛmur-nneɣ, lameɛna la teswaɛin, ur tezmireḍ ara ad d-tekkeḍ nnig, yeɛni, tidet. Nɛam. Ad tettreḍ ara Iṛumiyen-agi ar wakken i d-xeddmen, des fois ad tḥeqreḍ iman-ik. D ṭṭiyarat, d ṭumubilat, d les portables, d lembaber n sselɛa, d irden, d lfarina, d lmaïs, d ccuǧa, d l'électroménager akkit. C'est-à-dire, vraiment, ils sont très forts. Umbeɛd nekkni din kan i ndewwir. Des fois, umbeɛd ad k-inin atan d taɛacurt, atan d lmulud, atan d 27, atan d yennayer, atan d bu sebɛa isufar, atan tbeddil lqermud, atan tbeddil inyen, atan tbeddil wihin, meḥsub c'est un peu, meḥsub temmut, c'est fermé. Wagi mi qqaren immut lɛeb-ik. Yeɛfa Rebbi. Yiwen ɣur-neɣ yenna-yas telfayag, telfayag. Dayen. Meḥsub, tufiḍ acu ara ara ternuḍ. Bien sûr, wamma llan tmura ad tḥeqreḍ iman-ik. Llan yergazen daɣen ad twaliḍ ad tḥeqreḍ iman-ik. Naɛam. Ama deg leqraya, ama deg lpilotage, ama deg lecɣal-nsen, deg leḥwari-nsen, deg lfirmat-nsen, deg wayen i sɛan, yeɛni, nekkni, rrif rrif, d tin i qqaren akken rrif rrif, iwwa lexrif. Yeɛfa Rebbi. C'est-à-dire, ama lficṭat-nneɣ, ama lecɣal-nneɣ, ur sefraḥen ara mliḥ mliḥ, din kan i ndewwir. Ilaq ad tpasiḍ cwiṭuḥ ar zdat. Naɛam. Ha? Alors, akka, ad tini-k-d-nna akken, ma tessufɣeḍ 27, ma yella tessufɣeḍ-d yennayer, ma yella, c'est fermé. Meḥsub, akka. Alors, meḥsub, tin qqaren akken, tella ttjara ur nettleqqim ara, yella lmal, deqqem neɣ qqim. Naɛam. Yir lɛibad daɣen nhu neɣ qqim. Yeɛfa. Tura imi s leḥram, mɛan neɣ, ɣer neɣ, tɛeqqel neɣ xaṭi. D arẓaẓ, d arẓaẓ, ça veut dire ur iqwim ara. D lmuḥal ad yeqqel d lmuḥal. Yerna lweqt-agi mezrub. Lweqt-agi meḥsub c'est un monde accéléré. Naɛam. Caḍet-d lecɣal fell-aneɣ, lɣaci ttun lfamilya, ttun xwali-tsen, ttun leḥbab, ttun awal lɛali, Ttun lbenna lɛali, azzel kan, awi-d ifuk, awi-d ixuṣ, xedmet tamazalt-a, izad wa, fliksi-d, flaci-d, azzel ar ṭṭbib, azzel ar wihin, umbeɛd lɣaci ttun akk d acu d lmeɛna, d acu, zik-nni tella ddunit tabesṭuḥt. Tabesṭiṭuḥt, ça veut dire, illa xali-k, illa ɛemmi-k, illa, ma d lɛid ad tferḥeḍ, ma tsewwqeḍ ad tferḥeḍ, ma tezriḍ ayaziḍ ad tferḥeḍ, ma tewwiḍ ddewwara ad tferḥeḍ, d lferḥ akk. Tura lferḥ akk ulac-it. Anɛam. Kulci yella, mi ḥaca lferḥ i ulac, d taḍsa, d lemwansa, d zzhu. D ṣṣeḥ. Mbeɛd d lfeqɛa akk. Mbeɛd tagi mi qqaren, wagi tura qqaren-as s teqbaylit, lebɣi-nneɣ meqqer, tazmert-nneɣ meẓẓiyet. Ulac, ulac. Yuɛer bac ad d-txedmeḍ iṣurdiyen. I uṣerref, ahi d-iqurɛen. Ma d tameɣra, d lebni, d lqut, d dduz, d tilifu, d afliksi, d aflaci, d l'essence, d l'assurance, d trisiti, d yiwen. Aḥeqq Rebbi ar yesɛa ad mmteɣ. Xafi. Tagi d ddunit. Aha, aha. Ad ur lliɣ ara ɣer, ma ur telliḍ ara d argaz bu tekkiseḍ, i nɛeddi n tudert am tagi. Tudert tesɛa lmeɛna, ilaq ad tferḥeḍ, ad tsaḍsaḍ, ad tesɛuḍ lemwansa, ad tesɛuḍ lǧiran lɛali, ad tesɛuḍ tamurt lɛali, ad tesɛuḍ lemɛamla lɛali. Naɛam. Wagi d iṣṣeṣ, wagi ad d-yawi kra wa. Tura tura am ubetsi ma yefla. D aqiṭer kan. Awal sira d-mḍeṣ. Allah ma ixuṣ. Awi d-ifuk, awi d-ixuṣ. Yak zik yakan ǧǧan-d lehdur ma ṭṭsen taqbaylit. Qqaren-ak ad d-yas lweqt, ixxamen ad qqlen d lebḥur. Lebḥur, ça veut dire, jamais ad tqaḍɛeḍ axxam-ik. Ad tesɛuḍ axxam, d axxam-nni i k-yesɛan, mačči d kečč i yesɛan axxam-nni. Atan d aslaɣ, atan le faux plafond, atan d le monocouche, atan trisiti, atan le micro-ondes, atan la dalle de sol, atan la charpente, umbeɛd la tfukkeḍ. Tirẓi merra. Atan iṣerḍ lpas, atan tebbucit n lǧiri, atan tṣerḍ lkul, atan rɣat lambat. Awi-d wa txuṣ wa, fliksi. Win i k-ttṛebbi tsenkan, akken d-yaweḍ. Zik-nni tecfiḍ, nniɣ-ak, gganen deg ṭṭerḥa. Gganen ddaw teslet, gganen ddaw tneqlet, gganen deg uḍref. Tura aklimatiseur, rideau, ddwa tizit, tempéré, yerna tettneqliḍ kan tzermuyt, ma tekkseḍ-as ajeḥniṭ-is. Iɣeblan, les impôts, yir ssuq, yir lxuluq, demmar. Tqeṣṣer. Ur ixuṣṣ wayra, meɛna ur ferḥeɣ ara. Allah ibarek. Iḥeqq Rebbi, gram ixuṣṣ-iyi. Ad nečč, ad nsew, ad nezdeɣ, meɛna ḥaca lfeqɛ. Lfeqɛ d win merra. Ad k-yeɛfu Rebbi. Ṣṣeḥ. Bien sûr. Wala wa d nekkni nettarra ddehn-nneɣ. Ddehn-nneɣ, acu d tamɛict n lɛali. Naɛam. Zik-nni asmi tella leqniɛa, ad d-teqqleḍ deg tyessawt, yemma-k neɣ tameṭṭut-ik ad teqqar ɛeslama ula i tɣeṭṭen. Tafunast akkin ɛeslama yelli. Rbeḥ, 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 Allah ibarek. Awi-d abelyun ad d-teẓgeḍ. Naɛam. Tura d-tcerḍeḍ iḍ lɛyun ur d-iqqar ɛeslama. Ma ur d-tewwiḍ ara ddwa-nni, ma ur d-tewwiḍ ara lpṛudwi-nni, ma ur d-tewwiḍ ara tamtunt uḥudan. Ya rǧa ad d-sers iḍ lɛyun. Ad d-inin ɛeslama. Ur d-qqaren ara. Assalamu ɛlikum. Ulac. Awi d-ifuk, awi d-ixuṣ. D ṣṣeḥ. Ur neɛdil ara ajebbuy. Netta ixxamen qqaren-ak, ixxamen qqaren-ak am yijga. Ilaq ad temɛawanem. Naɛam. Akka, wa d-yawi, wa d-iṭṭef atraktur, wa d-iṭṭef akamyu, wa d-iqḍu, wa d-isfiqed, wa d-ixelleṣ leḥwayeǧ. Ad temɛawanem, ad d-temyigrem a leɛnaya. Naɛam. Nekkni ulac akkit. Kečč ad txedmeḍ kra, wayeḍ ad yesserɣ ddunit. Ad yesserɣ merra. Wellah a sidi, ad nbebba timellalin dur ass-a les plateaux, wa saɣ-d cehrayen. Tewwi-t akk ar yexxamen. Wa yerreẓ, wa yerbeḥ si Zzyad, wa yeqqel-d, wa yeɣli-d f laddar, wa yeqqel-d Fransa. Wa nniɣ-as xlu ddin Rebbi deg uxxam-agi. Asers Rebbi timellalin. Awa. Rebbi, les coutumes-agi n tmurt-nneɣ ar d tigi i d aɣ-isekren. Zik-nni ad k-d-iniɣ acuɣer. Zik-nni taddart d tabesṭuḥt. D ṣṣeḥ. Ma tseṭṭleḍ i uqcic ad d-tdewwreḍ s lecfenǧ. D ṣṣeḥ. Ma tceččeḍ medden mačči aṭas. Ar ijerbiyen, wa s tɣenǧawin, a wasin ad tfakeḍ. D ṣṣeḥ. Tura tsekreḍ tameɣra neɣ tsekreḍ ayen d aɣbel. Ya lekwaɣeḍ, ya la caméra, ya disc jockey, ya ttesḍila, ya lbiran, ya ṭaǧin zzitun, ya ṭaǧin uẓepuj, ya wihin, umbeɛd ad tfak tmeɣra, ad ifak leɛmer-ik. Leɛmer-ik, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Argaz wwḍen igenni deg lɛilm, deg leqraya, deg lefhama, xeddmen les grues, xeddmen les kumya, xeddmen lembaber, nekkni 27, ya d lmulud, ya d taɛacurt, ad nseṭṭel i warrac, ya yewweḍ-d lɛid ameqqran, taṣumu taṣiḥu, ya sɛedek ya fɛel lxir. Ḥadret ad tbeddlem cṭuḥ n ṭṭbiɛa. Ḥadret ad tbeddlem kra wayen. Ṣaḥa fṭurek. Dewwiret kan dinna. D ṣṣeḥ. Ṣaḥa fṭurek, ṣaḥa ṣyamek, ya sɛedek ya fɛel lxir, ṣṣlaṭ meftaḥ lǧenna. Ḥadret ad txedmem kra n lewzinat ikumya, neɣ les grues, neɣ les sous-marins, neɣ n ṭṭeyyarat, neɣ les appareils électroniques, dewwiret kan dinna. Ta tḥel, ta teḥrem, wa d sunna, wa kada, aql-aɣ umbeɛd. Attention. Taḍsa, necraḥa tura l'angoisse akter, axemmem akter, ila win izemren i uxxam-is. Awi-d tafukt-a, izad wa, wa fliksi-d, flashi-d. Wallah ma ixuṣ-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wasmi d-nulfa akk les faux-agi. Naɛam. Faux plafond, le faux cuir, le faux bois, le faux irgazen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ami tenniḍ ma d tamurt-agi, tɛelmeḍ, snat-agi, politique-agi d-inulfan akka. Naɛam. D ɛyi i yeɛya uyennat lhemm, ncallah. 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 Parce que zik-nni qqaren-ak axxam, ma ur terbiḥeḍ ara fell-as, ur tesɛiḍ ara dderya, neɣ teblisiḍ, neɣ terrẓeḍ, neɣ ur terbiḥeḍ ara f uxxam-nni, beddel-as tawwurt. Yeɛfu Rebbi. Akka. Yeɛfu Rebbi. Tella tewwurt-is lqebla, err-itt akka a lɛezra. Neɣ ɣer imeɣdasen. Tɛawdeḍ-as leɛmel, tɛawdeḍ-as ijga, tɛawdeḍ-as lqermud, ad trebḥeḍ, ad tafeḍ. Ncallah. Ula d nekkni tamurt-agi, ad nbeddel imḍebbren, ad nesɛeddi les jeunes iɣran, ifehmen, itɛeqlen, isɛan nnif, ad neqqel d leǧnas akken iqwem. Yerḥem waldik a Dda Ḥusin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Axxam daɣen-nni, asmi ara s-beddlen leɛmel, naɛam, asmi ara s-beddlen, asɣar aqdim ur t-ttarran ara. Asɣar aqdim, mekruh. Ttḍeqqiren. Ttɛawaden-as ijegga, isulas, a sidi, lluḥ lɛali, ad tafeḍ iṭenṭun, tarfa d tajdiṭ, akal d ajdid, ad tafeḍ ittreqriq, ad wten akka tamqamsit. Xemsa fi ɛinek. Ad k-yeɛfu Rebbi. Ad k-d-rnuɣ daɣen yiwet n lḥaǧa. Nniɣ-ak deg zik yakan llan yexxamen. Naɛam. Llan yir lwaldin, yir imḍebbren n uxxam. Naɛam. Am imḍebbren-agi n tmurt-agi. Ad tafeḍ ad d-yawi aksum deg wass n larebɛa, ad d-yawi tasa, ad d-yawi kul lxir. Naɛam. Ad ččen d tamɣart, tislatin-is ad ṭṭallayent. Llan yergazen akka, ttḥizen-asen taccuyt weḥd-sen. Netta i yettsewwiqen. Netta i yettsewwiqen. Mi argaz lɛali ad ččen merra at uxxam. Naɛam. Akka, am arrac, am teqcicin, am teslatin, sɛan akk aɛebbuḍ. Naɛam. Deg zik yakan qqaren-ak aɣ-imneɛ Rebbi deg nneɛma iḍfer-t wallen. Ncallah. Yuɛer ma tettetteḍ, wayeḍ ad iṭṭalay. Yuɛer am ara yennuɣna wergaz, cclaɣem-is ad iwali lɣaci ttɛeddayen lebḥer, ttɛeddayen si kaṭkaṭen, a sidi, acu n lerbaḥ, acu n lxir, ur neṭṭixir. Kečči ad teṭṭfeḍ lpara deg lfusi, ad s-teṭṭalayeḍ ad taɣeḍ 1,700,000. Akka? D aḥrir mliḥ, mliḥ win innuɣnan. Et pourtant s tezmert-ik, s tmurt-ik, s lḥuriya-k, lameɛna d izem, lameɛna teṭṭfeḍ ddaw tewwurt. Ad tina merra iɣ-iḍran. Ṣaḥit, ṣaḥit, bonjour. Labas. Yak argaz yesɛan nnif. Naɛam. Yesɛan, yeɛni, tirrugza. Taqbaylit, ih. Ad teččeḍ deg restaurant. Ad k-d-sersen une côte, neɣ un sauté, neɣ lḥut, neɣ lḥaǧa, ad d-yeqqim yiwen en face-ik. Naɛam. Ad idumandi llubya nature, ur k-ibelleɛ ara uksum-nni. Ad s-tefkeḍ nnefs. Akka? Ih, wigi feṭṭren deg lxareǧ, Club des Pins, Moretti, Sidi Ferreǧ, lmecwi, lxir n tixir, nekkni aql-aɣ nerwi war lebṣel d seksu. Surtout ussan-agi tebḥirin. D ṣṣeḥ. Alors, yuɛer lḥif. Yuɛer lḥif. Lameɛna qqaren imezwura, ṭṭaf, ṭṭaf, tin n Ṛebbi tettaṭṭaf. Qqaren daɣen, ilaq ad neqqlet ar deffir, ar wayen i d-nnan lejdud-nneɣ, qqaren-ak ayen inɛezzen ad iqqel ad indel. Ayen indellen ad iqqel ad inɛez. Lbaṭel-agi ad iɛic un certain temps, un certain moment, ad iqqel ad d-ibin, ad d-iwet iẓuran. Ad k-yini berka-k, ad k-d-ifk Ṛebbi ssebba, ad terwi fell-ak. Xaṭer tella laksida, illa lmut, illa lɛib, tella lḥecmat, illa wihin wagi, alors ttxelliṣen gar ifassen n Ṛebbi. Gar ifassen n Ṛebbi. Am ayen iḍran akked widak iɛeddan. Ya Ẓeddam, ya wihin, ya wagi, anda wwḍen? Naɛam. Toute puissance a une fin. Zanga, zanga. Ah, ya ddin, ya ma. Ruḥ kan s leɛqel. Acuɣer i qqaren imezwura-nneɣ ad ččeɣ ticirit ad gneɣ tinegnit? Yeɛfu Ṛebbi. Wama wigi, ad ččeḍ talqimt, ad k-id-teḍfer tukkimt, hada, hada. Ad k-yeɛfu Ṛebbi. Ad k-iɛuzz Ṛebbi. Ah, ya ddin, ya ma. D ṣṣeḥ ad teččeḍ axir. Illa daɣen yiwen umeslay s trumit i t-qqaren. Naɛam. Qqaren-ak un voleur, un ramasseur, un racleur, un profiteur, amcaḥ ṭerbuyen s teqbaylit. Naɛam. Ɣas ad yesɛu idrimen, mi ur yesɛi ara tafenṭazit. Taqbaylit ur yesɛi ara taqbaylit, ur yesɛi ara nnif, ur yesɛi ara ṭwi lxaṭer, ur yesɛi ara lḥurriya, ur yesɛi, am uccen. Tiṭ ar zdat, tayeḍ ar deffir. Xaṭer d rrezq n leḥram i isett. Mi ma teččiḍ lqut n leḥlal, ma udem-ik ad iṭnewwer. Qqaren Waɛraben sder barez u ras merfuɛ. Salam ɛalikum. Nsew lqahwa, mbeɛd ṣerbis. Ana ɛyiɣ deg ṣṣbeḥ d tebḥirt. D ṣṣeḥ, ad k-iɛin Ṛebbi a Dda Lḥusin. Lameɛna tɛelmeḍ tibḥirt, naɛam, lmal, axxam, yeɛni, sɛan akka lmawa, yeɛni, qqaren-ak lmal tsemma d cci uqelmun. D isem-is yakan, lmal. Lmal d lmil. Naɛam. Ay uqti tesɛiḍ amuḍin zlu iɣid, ay uqti tesɛiḍ ara iṣurdiyen, zzenz-it akka, naɛam, teččareḍ lǧib-ik et tout ça, c'est un équilibre. Nekki, amar ad neqceɣ, neɣ amar ad tteẓẓuɣ, neɣ amar ad d-rreɣ abasal n waman ar tibḥirt, neɣ ttarraɣ iman-iw yiwen ur illa bxir am nekk. Naɛam. Lḥemdullah. Iḍelli, tajerbit, seksu, d leqlum, d lebṣel-nni am tmellalin. Naɛam. Ffɣeɣ-d ar tebḥirt, nniɣ-as yiwen ur illa am nekk. Ouais. Et pourtant, c'est un plat de rien du tout. D ṣṣeḥ. Llan kra, il y a les rugis, il y a les merlons, il y a les dorades, il y a les chopes de bière, la kada, lameɛna, aḥader ad k-id-ḥbek lqaɛa, lqaɛa. Ad k-id-teḍfer, la. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Ah, Lḥusin, ah, ya ddin, ya ma. Qqaren Iṛumyen daɣen, on vit pas seulement avec le pain. On vit avec la paix. D ṣṣeḥ. Lehna teɣleb leɣna. Ad k-yeɛfu Ṛebbi. Ma tethennaḍ, ad teqqleḍ ad terwuḍ. Parce que tu as le temps de réfléchir. Ad k-yeɛfu Ṛebbi. Ad thedreḍ akken iqwem, ad tqeṣṣreḍ akken iqwem, ad tesɛuḍ lemɛamla, ad tesɛuḍ nnisba, ad tesɛuḍ tafenṭazit, ad k-ḥubben medden. Ad k-yeɛfu Ṛebbi. Uma d iṣurdiyen, atan mxellen akk lɣaci. Wa yewweḍ-it-id lusi, wa ad iruḥ à les analyses, wa à l'expertise, wa atan mxellen akk, sɛan akk la tension, sɛan akk idayden. Ansi d-ittekk lehlak-agi? Mačči deg ddemmar-agi akkit, mxellen medden. D ayen i k-d-nniɣ zik-nni d abeqra i yeṭṭukkuken. Ad rfed taseṭṭa-s, ad innerfaɛ. Tura d lɛibad. Ad d-ikker ṣṣbeḥ acḥal lecɣal. Xelleṣ tagi, xelleṣ tagi. Awi aqcic ad diplombi tuɣmest. Ruḥ à les analyses. Ruḥ ar uxxam n ccreɛ. Ruḥ qḍu-d. Ruḥ wihin. Awi ṭumubil ar scanner. Awi-t ar contrôle technique. Arez leɣman-ik ad txedmeḍ, mbeɛd ad terwi f ṛebbi-twen merra. Yeɛfu Allah, ar d awal lɛali. La yiwen ma yethenna. D ayen i s-nniɣ, llaẓ ittɛeggic, iqqar-d lxaṭer. Ṣṣeḥ, Allah ar ittɛeggic. Wellah ad tẓer tamurt-agi zik-nni, arma tenniḍ la Norvège. Ibellirǧen, ibasan n waman, tiqḍa uɣelmi, tiqḍa umaɛiz, abeqri, iɛawdiwen, asneḥneḥ. A sidi, taddiwin, takerza, lɣaci ttemɛamalen, lqut bio. Ulac akk iɛeẓẓren-agi, tura les abcès-agi ansa d-kkren? Ansa d-kkren? Ag lmakla au sachet, ama tesweḍ la verveine, lḥaǧa n gubli. Ad d-ifsi lkawiču-nni, salam ɛlikum, ad neqlab-d walli. A sidi, d tafat, d aṭalli akked tmacinin-agi, mbeɛd nxerwaɛen akk lɣaci. Salam ɛlikum. Tura ad wen-d-awiɣ kra n tmusniwin akkagi, neɣ kra n les remarques ijerrben akk lɣaci, yerna kra ttunt-tent, kra ad t-id-nemmekti. Ad wen-d-awiɣ kra n les remarques n lemḥibba. Acuɣer tura txuṣṣ lemḥibba? D'abord, lemḥibba d tagi wen-d-nniɣ akkagi, zgelli, lṭufan ilaq ad iṭṭeḍ deg yemma-s ɛamayen. Umbeɛd ad d-ijbed deg lemḥibba n lwaldin, deg idammen n lwaldin, ma yella ifreḥ ay a yemma, ma yella yeblisi ay a yemma, ma yella yugad ay a yemma, itsemma il est rattaché, il est relié à lwaldin. Yerna daɣen ama ad d-ilal timiṭ-is ttḍeqqiren-tt ar lsas n uxxam. Umbeɛd anda yebɣu iruḥ, ad s-yini: "A Rebbi, err-iyi axxam-nneɣ, ad ẓreɣ baba d yemma, ad ẓreɣ taddart-iw, ad ẓreɣ imawlan-iw, ad ẓreɣ adewwar-iw, ad ẓreɣ lemlukat-iw, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, lukan ad mmteɣ azekka-nni." Parce que din i teɣli timiṭ-is. Tura ad d-ikker lṭufan d mmi-tneɣ, ad yesɛu 20 sna, ad idɛu, ad s-yini: "A Rebbi, rfeɛ-iyi deg tmurt-a. Atan ma ɛzizeɣ ɣef Rebbi, kkes-iyi." Tfehmeḍ? Lwaldin-is ad t-yeǧǧ, axxam-is ad t-yeǧǧ, lmelk-is ad t-yeǧǧ, aɛudu billah min cciṭan rrajim. Umbeɛd zik-nni daɣenni, ḥaca tefra lgirra. Irgazen ɛzizit, wala bud mmuten yergazen. Ɣlin medden, teččeḥ tmurt. Umbeɛd ma d-isɛu yiwen aqcic, ad ttɣennin 5 yyam, 6 yyam. Ad d-truḥ ɛemti seg walbeɛḍ tudrin. Akin ad nernu yumayen. C'est un bonheur. Ma yella ixten, ad ɣennin. Ma iseṭṭel, ad ɣennin. Ma yella isewweq ssuq ameqqran, ad ferḥen, ad d-awin aqerruy. Yerna ad s-iṭṭef afus-is baba-s. Ad s-iṭṭef afus-is baba-s deg ssuq. Axeḍḍar ad s-d-yefk 2000. Xali-s ad s-d-yefk 5000. Ɛmum-is ad s-d-fken 5000. Ad d-iččar awejjiḍ d ṣṣerf. Tura, aḥeqq Rebbi, ɣer ukan ad d-tawiḍ yid-k izem. Yur ma yefka-yak-d ula d duru. Tfehmeḍ? Umbeɛd, yeɛni, tameṭṭut daɣenni, ama tili s leḥmel, yeɛni s lǧuf. C'est un bonheur ad d-tesɛu akka lṭufan. Surtout, c'est-à-dire, ad d-tesɛu hagi, c'est-à-dire ɛziz, ɛziz wayen lmezyud i s-qqaren. Tura ḥeqq Rebbi. Yeɛni, ḥader, d taḍsa kan, yeɛni, ḥader ad tfeqɛem. Ad tesɛuḍ axir, ad tarew axir taɣaṭ, ad terwuḍ meqqar ayefki, wala ad twaliḍ tislit-ik ad d-tarew. Surtout ma tesɛa yakan, ma tesɛa ara, Allah ibarek, ɣas ad iɛmer uxxam d lɛali. Mais ma yella tesɛa tlata neɣ rebɛa, ad d-ternu. Jmeɛ liman ad iwali axir-a. Taɣaṭ neɣ tafunast neɣ tawtult neɣ tidak meqqar ad teččeḍ timellalin wala ma d tislit-ik, laxaṭer kul leṭwaf n lweqt-agi. Ma yečča s lexlaṣ, ma yessufeɣ-d s lexlaṣ. Ar yexxamen-agi yesɛa akka, ar ṭumubilat-agi, wagi mi qqaren afeddix tirɣi. C'est pour ça i nunguwasi akk i nxeddem ur nettqaḍaɛ, am isnusayen times deg wass ubeḥri. Ad d-ḥerḍ ṭṭwabeɛ imerɣan ad ruḥen, ad tebɣeḍ ad d-ḥerḍ snat, ad k-d-kcem axxam. Acu d lxir i wass-agi-nni, neɣ, ha? Ah, non, bezzaf akk ya ddunit, tḥemmeq ddunit. Tḥemmeq, tprisi, ur neqqar besmellah, ur neqqar lḥemdullah, ur neqqar ad ibqi Rebbi sser, a wi d-ifuk, a wi d-ixuṣ, a wi d-kada, umbeɛd ula d lmakla. D ayen i wen-d-nniɣ zgelli, lmakla, normalement am tẓallit. Bismillah, ad ibqi Rebbi sser, a sidi, kada, tu prends ton temps. Tura tennulfa-d l'akl lxafif. Sandwich, frites omelette, rapide, la mayonnaise, les hamburgers, wihin, atan txeṭṭxen akk lɣaci, wa d la tension, wa d sskeṛ, wa d l'hernie discale, wa d wihin, wa d wagi, atan nerwi akkit. Lḥaṣul, smeḥ-iyi, akka d aya. Akka, kul lweqt s lweqt-is, ilaq des occasions, akka, imeɛnen, ilaq lɛibad imeɛnen. Ma am lhedra lɛali tetteffeɣ-d am ara temyigreḍ akkagi d lɛibad iṣelḥen, d lɛibad iɣran, itɛeqqlen, imeɛnen, i tḥubbeḍ. Umbeɛd ula d lhedra, akken i qqaren s trumit, c'est réciproque, ad nettembaddal tiẓudiya. Kečč ad d-tefkeḍ awal lɛali, nekk ad d-fkeɣ sskeṛ, kečč ad d-tefkeḍ tamemt, wayeḍ la confiture, kan akkenni, alors, ur zmireḍ ara ad txalṭeḍ lɛebd ur tebɣiḍ ara. Lɛebd ur tebɣiḍ ara, tẓiḍ d acu ara yeḍrun deg uqerruy-ik, c'est l'alerte. Ḥiz maɛiz, rwel. Ma d arraw n tfamilt, rwaḥet, mreḥba. Qqaren-ak mreḥba u lɛeslama, bennas n teqfin weḍraf umeɛnawiyin. Ad idum Rebbi tanafa n lxir, ad idum Rebbi irgazen. C'est pour ça qqaren s teqbaylit, ticki yella lxir, teshel tawat. Ticki llan yergazen lɛali, ulac lxuf. Ḥaca le bonheur. D tin iqqaren yiwen d-nna akken zgelli, ḥeǧǧa u ferǧa. Ula d ṣṣut lɛali ad d-iffeɣ. Aywa.